Hello friends, sari kaham jotono, tabuk hwnkhe Saint Paul Cathedral Church o phai sobaijak. Asia ni sobse first Saint Paul Cathedral Church khaijakmani hwnkhe amo Kolkata no. So nai tongdi, norok still subscribe khaidi hwnkhe subscribe khaidi, 10 taka kainwi, kainwi ticket. Phadi hwnkhe norokno phunuknai, jara aroni pura information full detail rwi rwnai. Omo hwnkhe puilani gate, o gate no habwi suja khlai thangwi left side ni je security tongnai oro hwnkhe ticket malanai bisingo habani bagwi keha borok 10 taka khlaiwi. Right side digi nai hwnkhe norok signboard nuknai. O signboard ni bwskang nai hwnkhe norok church no naithok khaino nuknai. O church no tangjakmani hwnkhe 1847 o tangjakmani, omoni construction ni dam hwnkhe 4.5 lakh. Phaidi tabuk khe bisingo habwi nainai, ar bisingo habwi, habwi swkang norokno phunukno o gana o signboard tongo. O signboard o hwnkhe nai naidi. Signboard o swijak tongo, phone switch off khlaidi, ar bisingo photo rok lai maya hwnwi. Bisingo hapkhe left side digi hwnkhe prayer khaijaknai, right side digi hwnkhe exit. O exit tei left side digi uphai phaiyo hwnkhe left side digi hwnkhe omo hai khe nukjago. Moni suja hwnkhe right side digi hwnkhe washroom, toilet hinwi swijak nuknai norok. Ar toilet gandaro teibo signboard rijak tongo. Ar o signboard o hwnkhe swijak tongo naidi. O oro kunu video rok ma khaiya hwnwi. O gandaro teibo tongo jera children rokni chwrai rokni bai thwngjaknai omo board ni bisoni hwnkhe. Omo hwnkhe church ni uklok digi. Ar o uklok digi nai nai hwnkhe baireni borok je phainai rok bangsok tonani bai borokni bai bo jaga tongo, jera phatarni borok naini phai hwnkhe. Ar teibo building o nai nai khe building o rwng rwi tongo, jera colour rwi tongo. Ar pisono teibo nai nai hwnkhe o building ni pisono hwnkhe playground kotor khe nugwi mannai norok. Ar bwskango teibo thai nai hwnkhe bwskango same same no mwtai hai kheno tei waisa nuknai jera o church no. Uklok tei phaiwi right side digi nai hwnkhe norok teibo khum rok nuknai hwnkhe car parking jera omo car parking hwnkhe only oro staff rok ni bagwi simi no. Kwcharo bwchagwi right side digi naiya hwnkhe norok omo hai khe nuknai jera cross naithok khlaiwi. Omo jaga belai no thanda and silent jaga no belai no tongthothok. Ang recommend khlaiyo norokno, norok at least ekbar phaiwi visit khlai phaidi hinwi. Tini ni video hwnkhe aswkno, norok chajago hwnkhe like, comment, share, subscribe khaidi hwnkhe subscribe khaidi. Church ni phataro wngkha khe gate bwskango norok teibo nuknai kwbangma jinis chajaknai hwnkhe teibo lwngjaknai rok.